Saleleng hodi toru dang sonang rohami disi partua omu disi doingananmu disi masonang ho ipetu surgodo nama galiliani tostosi masude ainunga di hokopi tuhata hitabe ainunga di taluhon dodo sahamatean lau paluahon ho ipetu surgodo digijang doa mata parhuasiani ditatap doton dita sainaing masonangi dilehondo ulosta tinonuni anakna hati goranai saito potsurgoi malungundoro aku o Jesus sidiho marhabung habungau niantu mopoto mardomu dohodongan tapak marhasonangan mamuji gowarmi toktong di surgoi dohu parguru ngahu pangidoi hodo haholong aku hatam oloaki sai homata tapoku pai mahon padokonmu bongoti surgoi tuha sona